Framkvæmdir við Sæbrautarstokk eiga eftir að hafa neikvæð áhrif á umferð. Jarðefni sem flutt verður burt fyllir 70 vörubíla á dag í meira en ár. Stokkurinn hefur aftur á móti jákvæð áhrif þegar hann verður tilbúinn. Bretar syntu í dag í fyrsta sinn loftrýmisgæslu við Ísland frá sjó. Flugmóðurskip breska sjóhersins í íslenskri landhelgi og ætlað að sýna mátt NATO-ríkjanna á Norður-Atlantshafi. Skortur á bæði rafmagni og eldsneyti á Krímskaga eftir að Úkraínumenn hertu árásir. Ferðamönnum þar hefur fækkað mjög vegna árásanna. Í fréttatímanum fræðumst við það hvernig forðast má að keyra og kindur. Allt of algengt að fólk láti hjá líða að tilkynna þegar ekið á sauðfé. Menn getur bara skammast sín fyrir það. Gott kvöld. Íslensk hjón fundust meðvitundarlaus í tjaldi í uppsveitum Árnessýslu hádegisbil í gær. Karlmaður á áttræðisaldri var úrskurðaður látinn á vettvangi en konan var flutt þungt haldin á gjörgæslu. Grunur gaseitrun af völdum hitara. Kunningjafólk hjónanna fann þau meðvitundarlaus og hóf strax lífgunartilraunir. Þau hafa fengið áfallahjálp. Lögregla og sjúkralið héldu áfram tilraunum til endurlífgunar en ekki tókst að bjarga lífi mannsins. Gert ráð fyrir að framkvæmdir við Sæbrautarstokk taki 3 til 5 ár. Á 15 mánuðum fara meðaltali 70 vörubílar á dag með jarðefni frá Sæbraut upp í Ölfus. Þetta svæði hér kemur til með að gjörbreytast eftir að vegurinn verður lagður í stokk. Á 1 kílómetra kafla verður grafið niður á næstum 10 metra dýpi og lagður stokkur eða göng fyrir akandi umferð. Fyrst á dagskrá að gera hjáleið fyrir umferð á meðan framkvæmdum stendur. Til þess þarf að rífa öll þessi hús. Þar á meðal þetta hús, en lágmyndir eftir Gerði Helgadóttur prýða alla vesturhlið hússins og þær ber að vernda og varðveita. Allar breytingar á byggingunni og lóðinni þarf því að gera í samráði við Gerðasafn, Borgarsögusafn Reykjavíkur og Minjastofnun Íslands. Á hverjum degi fara hátt í 30.000 bílar hér og margir kannast eflaust við umferðarteppuna sem að myndast hérna á álagstímum, eins og til dæmis þegar fólk á leiðinni til og frá vinnu. Þrátt fyrir hjáleiðina sem við sjáum hér má búast við töluverðum umferðartöfum á framkvæmdatíma. Þar hafa mest áhrif mannvirkjagerð með sprengingum og fleygun, efnistaka og efnisflutningar og truflun á bílaumferð með lokun á hluta akreina og gatnamóta. Vegna nálægðar við íbúabyggð verður ekki unnið á nóttunni. Á sama tíma verður ráðist í breytingar á gatnamótum Reykjanesbrautar og Bústaðavegar. Jarðefnið sem verður grafið upp til að rýma fyrir stokknum 450.000 rúmmetrar. Til að setja þetta í samhengi þá það efni sem gæti fyllt 10 Laugardalshallir. Efnið verður að mestu ferjað út úr bænum upp í Ölfus 20 km leið, samtals 25.000 bílferðir eða 70 vörubílar á dag í 15 mánuði. Þá þarf líka að ferja efni í stokkin inn á svæðið 150.000 rúmmetra. Það væru 10.000 vörubílaferðir. Til samanburðar má geta þess að við framkvæmdir á nýjum Landspítala voru farnar 18.000 vörubílaferðir. Ofan á stokknum verða göngu og hjólaleiðir. Burðarþol stokksins þarf að vera þannig að hægt verða að móta landslag ofan á honum og planta trjám. Þá þurfa þungir neyðarbílar að geta keyrt þar. Talið að framkvæmdirnar geti tekið 3 til 5 ár eða frá 2027 til 32. Eftir að þeim lokið eru áhrifin á umferðina metin talsvert jákvæð. Og meira af samgöngum því bílar streyma nú í átt til höfuðborgarsvæðisins eftir ferðalög helgarinnar. Alma Ómarsdóttir, þú ert enn í umferðinni. Jú, mikið rétt. Við erum hérna á Suðurlandi og það ljóst að fólk að streyma til síns heima eftir að hafa notið rjómablíðunar hérna helgina. En hjá mér Magnús Ragnarsson, aðalvarðstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi. Ja, hvernig hefur umferðin gengið í dag? Í dag hefur umferðin gengið bara mjög vel. Hún að þyngjast núna. Hún
hæg. Það eru framkvæmdir á ýmsum köflum inn á Suðurlandi þar sem tekin niður hraði. Þannig að fólk þarf að gera ráð fyrir auknum ferðatíma. Jafnframt verður hægari umferð í átt að höfuðborgarsvæðinu. Það eru smá tafir kringum Selfoss og ég reikna með að það verða töluverðar tafir við höfuðborgarsvæðið. Það er gott að fólk sé undir þetta búið. Já, plana þetta, taka því rólega, vera tillitsamt og þolinmótt. Nú er þetta einn stærsta ferðahelgi ársins. Hvernig hefur hún gengið hjá ykkur? Almennt vel, í gær var mjög annarsamt hjá okkur. Það var þungur dagur, mikið af verkefnum hjá okkur. Nóttin var róleg, gekk mjög vel og dagurinn dag búin að ganga bara mjög vel. Og svo á morgun eru einhverja lokanir við Selfoss eða út frá Selfossi. Já, það verður lokað akbrautinni til austurs, austan við Selfoss vegna framkvæmda frá 7 til 22. Þannig að það verður hjáleið Gaulverjabæjarveg og Villingaholtsveg. Þannig að fólk þarf að gera ráð fyrir því í ferðaplönum sínum að teki lengri tíma ef það er á leið austur. Þannig að það lendi ekki í tímaþröng og fari bara varlega og verið tillitsamt áfram. Einmitt. Takk fyrir þetta. Já, að gera að fara varlega í umferðinu og vera tillitsamur við náungan. Takk fyrir það, Alma, og komið heim. Íbúar Krímskaga sem Rússar hertóku 2014 eru án rafmagns löngum stundum. Ekkert eldsneyti er að fá fyrir almenning. Úkraínuher lýsti því yfir í dag að hafa gert árásir á rafmagnsinnviði á 16 stöðum á Krímskaga síðustu 2 sólarhringa. Æ oftar er rafmagnslausar. Á kvöldin notar fólk ljós úr símum sínum því slökkt er á ljósastöðrum. Обещали график, что будет 3 часа включаться, 3 часа выключаться, то есть и все это происходит спонтанно. То есть расписания никакого нет, это может случиться вообще в любой момент. Rússlandsher hefur gert harðar árásir í Úkraínu frá því hann hóf allsherjar innrás 2022. Úkraínumenn hafa því þurft að vera án rafmagns og hita yfir veturinn. Núna beita Úkraínumenn þeirri taktík að reyna að einangra Krímskaga sem Rússar hertóku 2014 með árásum á brýr, vegi og orkuinnviði. Krímskagi hefur verið vinsæll áfangastaður ferðamanna yfir sumarið en nú er öldin önnur. Расписание у нас жиденькое. Ну, люди боятся, ну что ж вы хотите? Брони снимают. Vegna hertra árása Úkraínumanna á olíuinnviði í Rússlandi er víða skortur á eldsneyti. Á Krímskaga bætist svo við að erfitt er að flytja þangað olíu vegna árása Úkraínumanna á vegi og brýr. Langa raðir voru á síðustu bensínstöðinni í Rússlandi áður en ekið er til Krímskaga þegar franskir fréttamenn voru þar á dögunum. Önnur staða er á bensínstöðvum á Krímskaga, þar er ekkert eldsneyti að fá. Частично был по талонам где-то у кого-то. Если талонов нет, то будешь стоять в очередях часами. А сейчас вообще не по талонам никак? Нет, сейчас, вы же сами прекрасно видите, что нет. Flaggskip breska sjóhersins norður af landinu, flugmóðurskip sem kennt við prinsinn af Wales. Þar hittu sendinefndir íslenskra og breskra stjórnvalda en Bretar ætla að auka eftirlit með ógnum á Norður-Atlantshafi. Sendinefnd breska varnarmálaráðuneytisins lenti á Akureyrarflugvelli í morgun. Þar hittust Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir utanríkisráðherra og Dan Jarvis sem nýverið tók við varnarmálaráðherra Bretlands. Þaðan var haldið í þyrlum norður fyrir land. Íslenska sendinefndin ásamt hópi fjölmiðlafólks lenti hérna á skipinu rétt fyrir hádegi og það er nú eiginlega rangnefni að kalla þetta skip. Þetta er miklu frekar herstöð á sjó. Flaggskip breska sjóhersins telur 14 hæðir og áhöfnin er í kringum 1300 manns. Ráðherrarnir 2 áttu einkafund borð. Þetta er bara að táknræntu það að við erum að efla öryggi og varnir á Norður-Atlantshafi og við Íslendingar vera fullir þáttakendur í því. That is a relationship that is strong and that we want to build on, and I personally look forward to coming back to visit Iceland as soon as possible. Talsvert hefur verið fjallað hafsvæðið í kringum Ísland, Grænland og norður af Bretlandseyjum og efasemdir verið hvort þar sé fylgst nógu grannt með ferðum rússneskra skipa og kafbáta. Heimsóknin til Íslands er hluti af aðgerðinni Arctic Sentry sem snýst að auka fælingarmáttu NATO á þessum slóðum.
Ráðherrann hefur trú á því að breski herinn geti staðið vörð svæðið, þó flaggskipið sigli síðar á önnur mið. Meðal annars höfum við verið að byggja upp í Keflavík okkar aðstöðu þar. Við þurfum að halda áfram að styrkja bæði landhelgisgæsluna, við höfum farið af miklum krafti í því að efla Certis, netöryggissveitin okkar og síðan líka þurfum við að styrkja lögregluna, ríkislögreglustjóra, sérsveitina þar, allt þetta skiptir máli inn í þessu framlög. Utanríkisráðherra segir verkefni Íslands fyrst og fremst að auka samvinnu og fjárfesta í innviðum landsins. This is an important deployment and it speaks to our commitment to defend the High North and work closely with our NATO allies. Yes, this particular deployment will come to an end at some point, but we will continue to work closely with our NATO allies to make sure that we've got the right capabilities and we remain vigilant against the threat we face from Russia and from our adversaries. Barist hefur verið við gróðurelda í Portúgal, Frakklandi og Spáni síðustu daga. 9 hafa slasast í eldunum í Portúgal. Hitabylgja hefur geisað í löndunum að undanförnu og hitinn farið í 40 gráður. Hitinn ásamt roki hefur magnað gróðureldana. Staðan hefur verið hvað verst í Vósela í Portúgal. Þar hafa eldar geisað síðan á 5. dag. Slökkvistarf gekk vel í dag en það getur brugðið til beggja vona. Spánverjar hafa sendt slökkviliðsmenn og flugvélar til aðstóðar í Portúgal. La tierra está muy caliente, entonces enseguida vuelven a surgir, cuando apagas un fuego vuelven a surgir otra vez el fuego enseguida porque debido a ese calor la tierra está muy caliente y también el viento durante el día nos dificulta mucho la extinción. Hoy es un día muy importante para consolidar esos puntos que ayer conseguimos parar el incendio y a ver si conseguimos perimetrarlo hoy, que sería muy buena cosa. Sexta para sábado, foi pior, não dormimos nada. A gente só via lume de todo lado. Mas o fogo não chegou a vir aqui à casa, não é? À casa não, porque a gente tinha cá quem nos defendesse. Muitos bombeiros trabalharam muito. Parabéns para os bombeiros que trabalharam muito bem. 9 slösuðust í eldunum í Portúgal, 2 alvarlega. Hitabylgjan hefur haft víðtækari áhrif en að gróðureldar breiðist út. Sítrugs ávextir á trjám hafa sólbrunnið. Ávaxtabóndi segir að þegar hitinn fari yfir 32 gráður, farið að hafa slæm áhrif á uppskeruna. A casca começa a ficar rija e a gente depois vê que é realmente queimada do calor. E por dentro já não está aproveitável? Por dentro normalmente não está, porque depois o sabor tem um sabor assim meio amargo e não tem a qualidade de passumo. Por exemplo, esta laranja podia ser passumo e assim o estraga o sumo. Það var öllu uppbyggilegri eldi hér heima því glóandi jökull alþjóðleg glerlistahátíð á Hellisandi. Listamenn frá ýmsum löndum blása nýju lífi í þjóðsagnaverur. Glerlistahátíðin glóandi jökull stendur til 19. júlí og fer fram á nokkrum stöðum á Hellisandi, meðal annars í þjóðgarðsmiðstöð Snæfellsjökuls þjóðgarðs, þar sem hinn írska Fiona sameinar írskar og íslenskar þjóðsögur í sinni list. So the project is called Returning the Skin. And it's an exhibition that's based on this shared folklore story between Ireland and Iceland about Selkie people who can move between the sea and the land. And I wanted to take this idea and use it to talk about our relationship with the planet and with the sea and all of that today. And it's all made in glass? It's all made in glass. So there's live part of the exhibition that I'll be making here in Hetlisander on our mobile glass furnace. So we'll be blowing into molds that are made from seaweed that I collect here, and then every day I'll bring what I make to the National Park Centre, and slowly the exhibition will get bigger. Í gamla hraðfrystihúsinu á Hellisandi verið að blása gler alla virka daga. And people can come and they can watch, and also on Saturdays from 11 until 3 they can come and try it themselves. Why here in Iceland? Good question. We knew some people here. Louisa Lang's father, Peter Lang, is a painter who works here, and the town was so welcoming to us. We decided that we would make it an even bigger project, and that's why we're here. Tilkynningar að keyrt hafi verið á búfé berast lögreglunni á Austurlandi það bil 3 í viku á þessum árstíma, en of algengt að ökumenn láti ekki vita þegar það gerist. Allra best þó að aka eftir aðstæðum, fylgjast vel með og reyna eftir fremsta megni að keyra ekki á kindur.
Hefurðu lent aldrei í því að sé keyrt á þitt fé? Já, það kemur fyrir og bara núna seinast, bara fyrir svona 4 dögum þá var keyrt á lamb og fólki stakk af sem að gerði það. En hvernig má forðast að keyra á blessaða sauðkindina sem virðist stundum hvergi kunna betur við sig en í góðum vegkanti? Eins og hérna, kind út í kanti, þá borgar sig vantilega að hægja á en eigum að flauta? Já, það er ekkert að því að flauta en nummer 1, 2, 3 er náttúrulega hægja ferðina aðeins því að maður veit aldrei upp á hverju búféð getur tekið og eins og við kannski veitum flest hver þá ef það er lamb öðrum megin á veginum og kind hinum megin þá er alltaf líkur á því að lambi hlaupi mögulega yfir veginn hvenær sem er. En segjum að eins og þegar við komum svona eins og við vorum að koma fyrir beygju þar sem við hefðum ekki séð kind á miðjum veginum. Við erum kannski á 90. Hver eru bestu viðbrögðin? Nauðhemla? Já, það er náttúrulega að reyna bara að hemla og lendi ekki í því að þurfa að keyra á kindina en svo náttúrulega er nummer 1, 2 og 3 og missi ekki stjórn á bílnum þannig að þú aldrei jafnvel slysi eða slasist mikið sjálfur með því að keyra út af. Þú stefnir á kind. Þú vilt frekar fara á hana heldur en að sveigja hratt út af? Það getur bara endað með ósköpum. Þú getur bara lendið því að velta bílnum og þá er bara orðið umferðarslys. Og þá er þá kannski skömminni skára að því miður kannski lendið því að keyra á kind en þá er náttúrulega nummer 1, 2 og 3 að láta vita um það. Algengt er á þessum árstíma að ekið sé á kindur. Lögreglan á Austurlandi fær að jafnaði 3 tilkynningar á viku. Það er að segja mér látni vita oftar en ekki eftir af öðru vegfarendum eða þá jafnvel bændur sjálfur hafi haft samband við okkur. Það er sjaldnast sem er láta vita sjálfur. Menn getur bara skamma sín fyrir það. Því þetta er, þú skilur ekki eftir lifandi skepnu stórslasaða. Það er ekki fallið aðkoma. Það kemur kannski einhverjum á óvart en réttu viðbrögðin ef þú keyrir á kind eru að hringja í neyðarlínuna. Lögreglan bregst við og gerir bændum viðvart. Það fer svo í gegnum tryggingar að bæta bændum tjónið. Og svo náttúrulega er tilkynningarskylda umferðarófið. Svo lögreglan getur brugðist við og gert viðeigandi ráðstafanir. Menn eru bara menn að meiru að láta vita af. Og þá að veðri. Á morgun nálgast úrkomubakki úr suðri. Áttin verður því austlæg, strekkingur og dálítil væta við suðurströndina en hægari vindur og þurrt í öðrum landshlutum. Undir kvöld fer svo að rigna suðvestanlands, hiti 8 til 18 stig, hlýjast á Norðurlandi, þar sem búast má við björtu og fallegu veðri. Nánar veðrið að loknum íþróttum. Íslenska karlalandslið í körfubolta vann afar mikilvægan sigur á Bretum í dag í undankeppni HM. Líkt og svo oft áður réðust úrslitin ekki fyrir ná loka andartökunum. Frakkland og Paragvæ áttust við í gær í 16 liða úrslitum heimsmeistaramóts karla. Vítaspyrnu þurfti til að útkljá úrslitin í annars tíðindalitlum leik. Og Íslandsmótið í þríþraut var haldið í Reykjavík í dag í fínu veðri þótt sjórinn hafi verið kaldur. Íþróttir hér beint að loknum fréttum. Já, það var helst í þessum fréttatíma að framkvæmdir við Sæbrautarstokk eiga eftir að hafa neikvæð áhrif á umferð. Jarðefni sem flutt verður burt fyllir 70 vörubíla á dag í meira en ár. Stokkurinn hefur aftur á móti jákvæð áhrif þegar hann verður tilbúinn. Bretar syntu í dag í fyrsta sinn loftrýmisgæslu við Ísland frá sjó. Flugmóðurskip breska sjóhersins er í íslenskri landhelgi og er ætlað að sýna mátt NATO-ríkjanna á Norður-Atlantshafi. Skortur er á bæði rafmagni og eldsneyti á Krímskaga eftir að Úkraínumenn hertu árásir. Ferðamönnum þar hefur fækkað mjög vegna árásanna. Fréttatíminn er á enda, við segjum fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 og svo erum við á vaktinni allan sólarhringinn á rúv.is. En núna yfir hásumarið gefst tækifæri til að sjá meira af landinu okkar fagra og heimsækja gersemar hálendisins. Ein þeirra er Landmannalaugar og við kveðjum með myndum sem Víðir Hólm Ólafsson tók þar á dögunum. Verið sæl.